Ырыа барахсан хас биирдии киһи олоҕор сүдү улахан суолталаах. Сөбүлэһиҥ, биһиги олохпут саамай күлүм-чаҕыл түгэннэрин ырыаннан киэргэтэбит. Эппиккэ дылы, ырыа диэн биһиги олохпут саамай чаҕылхай сулуһа буоллаҕа. Онтон ырыа эмиэ киһи курдук. Бэйэтэ туспа уйулҕалаах, бэйэтэ этэр тыллаах, дьылҕалаах буоллаҕа. Биһиги сахабыт ырыата аныгы кэм сиэринэн, аныгы кэм сайдыылаах тэтиминэн тэбис тэҥҥэ хардыылаан иһэрин көрөммүт бары даҕаны үөрэр буолуохтаахпыт. Уонна биһиги Сахабыт сирин ыччаттара ырыа суолун батыһаннар бэйэлэрэ ырыаларын тойуктарын дьонноругар-сэргэлэригэр бэлэхтээннэр үгүс элбэх хит ырыалары таһаараллар. Онон биһиги бүгүҥҥү уонна биэриибит музыкальнай таһаарыытын эдэр талааннаах ырыаһыттарга аныыбыт. Үтүө киһиннэн күндү көрөөччүлэр, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалыгар уонна биэрии музыкальнай таһаарыыта саҕаланна. Олус үчүгэйдик бу кэрэ киэһэни ырыа-тойук аргыстаах атаарыахха уонна санатан этэр буоллахха, бу айар дьылга бастакы музыкальнай таһаарыы буолар. Онон эһиги эмиэ ахтыбыккыт буолуо диэн ис сүрэхпиттэн эрэнэбин. Уонна мин эмиэ эһигини олус диэн ахтан турабын күндү көрөөччүлэр. Бүгүн элбэх да элбэх ырыа ылланыаҕа, саҥа ааттары кытта билсиэхпит уонна бэлиэр дьон-сэргэ кутун-сүрүн туппут ырыаһыттар олохторун-дьаһахтарын, айар үлэлэрин тустарынан сиһилии кэпсэтиэхпит. Онон биир чаас устатыгар ханна даҕаны барбаккаҕыт күөх экран нөҥүө биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэр, онтон бүгүҥҥү биэриибитин биһиги нарын таптал ырыатынан саҕалыахха. Көрсүҥ, Арчылаана, Владислав Лукачевскайдар. Мин күндү киһибин, соҕотох тапталбын, Ыраата бараммын, ахтаммын хоргуттум. Сарсыҥҥы күн түргэнник тоҕорбор энергитии Сылаас тыынын бэлэхтэн санаабын эн ускутуу Дьоллоохпун эйигинниин, эн сылаас сыһыаҥыттан, тапталын сырдыгыттан. Дьоллоохпун эйигинниин, эн сылаас сыһыаҥыттан, тапталын сырдыгыттан. Саһарҕа тылытын иккиэйэх көрсөхпүт Бу булбут дьолбутун толору билиэхпит Харыстаах доҕорум хараҥаттан хаххалыах, Үрдүк күүспүт бэлэҕин сырдык ыраас тапталын. Дьоллоохпун эйигинниин, эн сылаас сыһыаҥыттан, тапталын сырдыгыттан. Дьоллоохпун эйигинниин, эн сылаас сыһыаҥыттан, тапталын сырдыгыттан. Очугуй сүрэххин чөмчүккэ холоммун эйиэхэ күн ахсын күн буолан тыгаҕын Мунчарбыт туһаҕар күлүгү кыргыйда олоҕун устата арылы сылдьаҕын. Дьоллоохпун эйигинниин, эн сылаас сыһыаҥыттан, тапталыҥ сырдыгыттан. Дьоллоохпун эйигинниин, сылаас сыһыаҥҥыттан, тапталыҥ сырдыгыттан. Дьоллоохпун. Ытыс тыаһын бэлэхтиибит эдэр талааннаах, айар куттаах, дьоллоох дьиэ кэргэн Лукачевскайдар! Арчылаана уонна Владислав Лукачевскайдар. Дьоттон эппиккэ дылы бүгүҥҥү кэрэ киэһэбитин эһиги кэлэн олус диэн үчүгэй ырыаннан киэргэттигит уонна бу бастакы дуэтнай ырыаҕыт буолар буллаҕа дии. Аха. Уонна мин билэрбинэн бу ырыаны иккиэн сүбэлэһэн айбыт буоллаххыт дии. Тылларын Арчылаана бэйэҥ уруйбутуҥ да? Мин суруйбутум. 2019 сыллаахха Наабыр улууһугар гастролга бараһадьаммын, кэргэммин ахтаммын суруйбутум бухаану. Онно кэлэн бараммын Владка көрдөрдөҕүм дии. Онтон иккиэн тузатынан мелодиялаабыппыт. Мелодиялаабыппыт. Компьютерга көһөрбүппүт, онно же аранжировкалаан иһин саҕалаабыппыт сыра. Влад олох музыкатын, ымпыгын-чымпыгын бартын бэйэҥ оҥордоҕуҥ дьи бу ырыаны. Аа, бу ырыаҕа Моисей Кобяков көмөлөспүтэ уонна суоткатын, мастерингын, уонна аранжировкатын эмиэ бэйэм оҥорбутум. Өссө түгэл ытыстыһан бэлэхтиэхэ. Олус үчүгэй ырыа буолан тахсыбыт. Онтон иккиэн айар куттаах, олус диэн үчүгэй куоластаах ырыаһыттар холбоһон күн бүгүн олус диэн эйдэмнээхтик ыал буолан олороҕут. Хайдах билсэн, хайдах маннык ыал буолан хааллыгыт, билсиби күнгүтүн кырдык ханаан ылыахтара. Ай, 2018 сыллаахха табаарыспыт кэнсиэригэр Аяр билсибиппит. Старков кэнсиэригэр билсибиппит. Онно биир ырыаҕа, биир кыыска баһаста гитаралыгын да диэбит. Аны билэстаҕым дии. Аны гитаралы олбутум репетициялии. Онно арай оромно ууну утары киирэн кэлэр кыһыл кожанкалаах ийэм. Ол иннинэ бэйэ билэр этигит ту? Холобура, Арчылаана диэн ырыһыт баар эбит, Владислав Лукачевский диэн гитара. А, мин биирдэ кэнсиэргэ көрбүтүм. Просто маннык, о, чупай тыкылдырып диһанаабытым. Ити элбэхтэ гастролга, элбэхтэ конкурска хадьыбыкытын ахтан ханаан ыллыгыт. Онтон Владислав эн той хайа кыйылааҕа буолаҕын дии. Аха, ити хаһыс сыллаахха ти? 18. Ботуртааҕыта быһалаҕа ти. Э, 19. 19 сыллаах. 19 19 сыллаах. Ата эн ужур ырыһыт буллаан. Дьэ Лукачевскайдар тустарынан саха хера барта билэр. Кырты кэпсии түсүрэ дьиэ кэргенин Мин аҕам бииргэ төрөөбүт ахсыалар, хэтте уолаттар уонна биир кыыс. Ол оҕолоро уонна бэйэлэрэ бары ыллыыллар Лукачевскайдар дьиэ кэргэттэрэ. Уонна бу куоракка кэнсиэрдээччибит игин. 19 сыллаахы, например, ДК Колокольского толору заллаах кэнсиэрдээбиппит. Онну курдугуна бары ыллыыллар. Оло бары ырыһыттар. Эппикке диэри кими туруордуҥ даҕаны ыллаан иһитинэрин сөптүө. Онтон Арчылаана эн мээх аңла сулуһуттан төрүттээхин де. Онотон ырыалыын оҕо хааскыттан ыла билсэ Мин бэйэм мээх аңлас хаатылма бөһүөлэгиттэн төрүттээхпин. Онно биле кыра жаман телевизорынан биле ырыһыттары көрөбүн. Наһаа мечтайдыр этим. Онно маны бэйэм ханаатахпына оҕор дэхпитен олох маннык куолас таахпын диһанаабат этим хэ. Но маннык баҕарар аҕай этим. Папам аҕам ынырыктык ыллыыр этэ, онно кинини батыһаммын били мэ Хаҥаласка культура онно спорт эстафетата буолар дии. Сылахсын онно игин ыллаһар этим. Онно оҕор дэхпиттэн хоһоон суруйабын. Онно ол хоһооннорбунан мелодияламын ыллыыр этим кыраһадьын эми. Уонна олох биле оҕо хааскыттан баҕа ханаан туолан күн бүгүн бу курдук саха телевидениетигэр кэлэн ыллыы тураҕын уонатан көтүгу ситиһии буолар өссө эһиэхэ тыстыһын аныыбыт уонна өссө биир ырыаны эһигиттэн күүтэбит. Билигин Екатерина Алексей Егоровтар репертуардарыттан этиме диэн ырыаны истэбитти. Баһаалыста эһиэхэ бу микрофоннарга кэлэн олорорбутугар ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэр, бу ырыаны бары даҕаны бэркэ диэн билэр буолуохтааххыт. Онон түгэн көһүннэр эрэ ыллаһыҥ уонна кэрэ сааскытын, эдэр сааскытын санааҥҥыт биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Баһаалыста аҕалыкка. Эн исти доҕоччугу ыллырырам тыллары Эн исти доҕоччугу ахтылҕаны иэйити этимэ. Таптыр сүрэх күрэнин Көрдөһөбүн үргүтүмэ Дуам сырды сүрэнин Эн эрэ мичэргинэ Тулам тупса керкейе Дьылҕам миэнэ дьоллонуо Этимэ, этимэ Быстаҕар күлүм таптал диэн Көрдөһөбүн үрэримэ Таптыр сүрэх күрэнин Көрдөһөбүн үргүтүмэ Дом сирдир сүрэнин Этимэ дуэн миэхэ, этимэ дуэн миэхэ, быстал таптал диэн. Этимэ, Этимэ, көрдөһөбүн этимэ, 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 быстал таптал диэн. Этимэ, Этимэ, Ытыс тыаһын бэлэхтиибит Арчылана уонна Владислав Лукачевскайдар. Күндү көрөөччүлэр, кылгас тохтобулга барабыт. Бола, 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 бола. Күндү көрөөччүлэр, уонна биэрии музыкальнай таһаарыыта эһиэхэ анаан. Бүгүн биһиги эдэр ыччат ырыатын истэбит. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ уонна билигин эһиэхэ анаан ырыатын тойугун билиһиннэрэр Николай Никифоров. Көрсөбүт. Өйдүүгүн да көмүһөм ол күнү Бэс ыйыгар көрсүспүт түгэммитин Соһуччу көрсүһэн дуу долгуйаҥҥын дуу Туора көрбүтүҥ мичээргин кистээн Эйигин бу күн сиригэр ордороммун Сүрэҕим аҥарайын буолбутуҥ Эйигинэ сохутуйарым буолбат Сып-сырдык мин кэрэ тапталым Эйигин бу күн сиригэр ордороммун Сүрэҕим аҥарайын буолбутуҥ Эйигинэ сохутуйарым буолбат Сып-сырдык мин кэрэ тапталым Күнүм ыйым эйигиттэн тахсар Эн эрэ бар буолаҥҥын дьоллоохпун Өрүүтүн сэгэрбэр аҕаллыам Орто дойду сырдыгын ырааһын Эйигин бу күн сиригэр ордороммун Сүрэҕим аҥарайын буолбутуҥ Эйигинэ соһутуйарым буолбат Сып-сырдык мин кэрэ тапталым Эйигин бу күн сиригэр ордороммун Сүрэҕим аҥарайын буолбутуҥ Эйигинэ соһутуйарым буолбат Сып-сырдык мин кэрэ тапталым Ытыс тыаһын бэлэхтиибит Николай Никифоров. Дьэ, Коля дорообо, үтүө киэһэ буоллун. Туох сонун туох кэпсээн айар үлэ хайдах баран иһэр? Барыта тэҥҥэ ырыалар аадьу тахса тураллар. Хайдах иэйии кэлэртэн, онно курдук барытаттан аадьу олоҕустун баран иһэр. Оннук буоллаҕа дии кырдьык олох устун биһиги ырыалары айабыт, дьоҥҥо сэргэҕэ билиһиннэрэбит. Онуттан эн ырыаларыҥ бэлиэтээн этэр буоллахха араадьыйа долгуннарыгар аан ситимҥэ киэҥник тарҕанан үгүс ыччат даҕаны, аҕам саастаах даҕаны көрөөччүлэр олус диэн сэргээн көрөллөр, истэллэр. Онтон мин билэрбинэн эн айар үлэҥ бу эстрадаҕа кэлбит бастакы түгэниҥ массыына кабинатын иһиттэн саҕаламмыт эбит суолга. Дьэ ити туһунан баһаалыста кэпсээрэ. Онно кавер устубутуҥ быһалаах да? Ити түгэн 2018 сыллар диэки буолбута буолаат. Онно Владивосток куоратта массыына перегоннаан иһэммин Анатолий Горохов конкурс биллэрбитэ конкурсун. Онно биир доҕорум эппитэ күндү төрөппүттэр диэн хаҥарыата тахсыбыта. Олорунан каверда уһул уонна кытын диэтэҕэ дии. Токкуйдаан токкуйдаан бараммын Большой Невергэ чугаһаан иһэн онно устуутум видеоны айаннаан иһэммин онно ырыа үрдүгэр ыллаатаҕым дии. Ырыа үрдүгэр ыллыыбын онно ол кэнниттэн видеоны социальнай ситимҥэ таһаарбыт. Онно тарҕатабыт. Онно уже куоластааһын барар. Онно дьон биһирэбилин ылан, дьон бөҕөтө куоластаан, ис олох миигин өрө күөҥҥэ таһаараннар ол конкурска бастаабытым. Онно ол кэнниттэн Анатолий Гороховы кытта көрсөн билсибитим. Онно Толя миэхэ концертыгар билет биэрбитэ. Онуттан ол онтон кынаттанаммын ол күндү төрөппүттэр диэн ырыаны ыллыахха сөп эбит диэн мин бырааһынньыктарга ыллыыр буолбутум. Онно ол кэнтэн уже ыллыахха сөп эбит диэн. Ол кэнниттэн Анатолий эйиэхэ бастакы ырыаҕын суруйан биэрбитэ. Иккис ырыабын. Иккис ырыаҕын. Кэрэ куо диэн ырыа. Кэрэ куо диэн. Биле оо кэрэ куо тумаҥҥын диэн. Ону холура эмиэ ити ол конкурсу кытта барыта хибээстээх буллаҕа. Барыта хибээстээх. Мин ханаахпар бу олоххо барыта тох курулла сылдьар быһыылаах. Кинигэ курдук дьылҕа диэн бар. Онон барыта туох куһаҕан буолар, туох үчүгэй буолар, ол барыта иһин биир барыта силбэһэн бэйэ-бэйэтигэр сыһыаннаах уонна оннук же буолуохтаах диэн. Ааха. Онтон эн сорох ырыаларыҥ бу атын омук мелодияларыгар бу сахалыы тылбаасынан тахсыбыт ырыалар буолаллар. Дьэ холобура ити «Баҕардар эн» диэн ырыаны көрүөххэ, «Аанньал буолан» диэн ырыаны көрүөххэ. Бу сыспат буоллахпына ислам Идигов ырыалара буллаҕа дии. Ону холобура бу кэнники кэмҥэ биһиги сахабыт эстрадатыгар туох эрэ маннык муода курдук буолла быһыылаах. Дьэ холобура омук ырыатын сахалыы тылбаастаан ыллыыр. Ону бу өттүгэр эйиэхэ итиигэ хайдах кэлбитэй уопсайынан бу маннык тылбаастаан ыллыахха сөп эбит диэн. Мин сүрдээх талааннаах доҕордоохпун. Максим Дмитриев диэн бары билэргит буолуо, бары ырыатын истибиккит буолуо. Кини ити өттүгэр үрдээҕин диэн били маннык суруйар талааннаах холобура. Онно кини миэхэ хоруйан биэрбитэ итини. Баҕардар эн диэн эрэн холобура. Аанньа буолан эмиэ кини хоруйбута. Кини армияҕа сытан эрэ миэхэ бэйэтэ идея бырахпыта. Итирэтин нуучалыытын истэр этибит, быть может ты же. Итирэтин истэр этибит нуучалыы, ону кини армияҕа сытан эрэ миэхэ этэр бо. Бу ырыаны хоруйдум, боробулаан ыллаан көр диэтэ. Ону кэлин кэлэн баран өссө кыһыйар этэ. Бу уже барыта оҥоһуллан тахсыбытын кэннэ бастаан сэҥээрбэтэҕиҥ дии дии Онтон эмискэ оннук кыратык бириэмэ буола түспүтэ. Ол кэнниттэн уже ламмын баҕардар эн диэн эрэн холобура бараммын оҥотторбутум. Онно оннук курдук таҥаллан тахсыбыта. Кини туох диэн буолар? Наһаа тылбаас буотах. Били тылын тылбаас буоллаҕына кини олох тылын досконально барытын бүрөбүттэн хайаатаҕына оннук ыарахан бо. Ол иһин бэйэтэ уже били бэйэтин тылларын киллэртиир. Ити өттүгэр кини дьоҕурдаах диэти тыл Ааптар өттүнэн бэйэтин санаатын. Бэйэтин. Хороҕо оннук. Хороҕо тылбаас диэн ботах. Хороҕо просто ити матыыбын ылар уонна бэйэтин хоһоонун суруйар. Аха. Онтон күн бүгүн ырыа диэн эйиэхэ оччоҕуна сүрүн дьарыгыҥ буолар дуу, эбэтэр хобби курдук дьаһаджаҕын дуу? Бэйэҥ туох эрэ сүрүн идэлээххин дуу? То билигин мин санаабар хайрыгар чистарыннан эрэ иһин тоҕоос болу эрхаттардаах ол иһин хас биирдии эдэрчэ тим биир туспа бэйэтэ дьарыктаах. Холобура мин дьарыгым элбэх, онно интэриэһим элбэх, ол иһин арааһынан барынан дьарыгырабын, но ырыам миэхэ эмиэ олох улахан суолталаах сүрүн Олох сирдьит сулуһуҥ буоллаҕа дьигирдьик олоххор. Онотон дьэ билигин үгүс дьон кэтэһэр күүтэр ырыатын ыллаары олороҕун Баҕардар эн диэн ааттаах ырыа. Күндү көрөөччүлэр, күндү ыалдьыттар ытыс тыаһынан көрсүөххэ Николай Никифоров. Пожалуйста. Баҕардар эн миигин истэҥ уонна бу мин ыллыырым Эйиэхэ санатыы ол кэмнэри оччоҕо миигин өйдөө Ардыгар мин түҥү чуумпугам хараҥаҕа куоласкын истэммин Сүрэҕим оргуй долгуйар барытын санатан Ханна да буоллар тугу да гыннар Ахтан санаан ылабын эйигин Ол кэмҥэ дьолломмут түгэммитин Номнуо төнүннэрбэппит Тэҥҥэ сылдьыбыт сирдэрбитинэн Куруутун тахсан оргуй хаамабын Уруккуну санамын эмискэ Дууһам күүскэ хомойор Барыта аспытын да иһин Таспар хаһан да бар буолбаккын Хаһан эрэ эйигин көрсөммүн Олох кэмсиммэппин Ханна да буоллар тугу да гыннар Ахтан санаан ылабын эйигин Ол кэмҥэ дьолломмут түгэммитин Номнуо төннөрбэппин Ханна да буоллар тугу да гыннар Ахтан санаан ылабын эйигин Ол кэмҥэ дьолломмут түгэммитин Номнуо төнүннэрбэппин Ол кэмҥэ дьолломмут түгэммитин Номнуо төнүннэрбэппин Николай Никифоров Баҕардар эн диэн ырыатынан биһиэхэ ыалдьытаан ааста. Дьоттон Николай бу көрбүтүҥ даҕаны буолуо бу манна саалаҕа олорор дьоннор бары ыллаһа олордубут уонна бу ырыа эпиккэ диэри биһиги билиҥҥи кэм биир саамай дьоҥҥо эргэҕэ тарҕаммыт ырыата буолар булаа. Онтон эн холобура ырыаһыккын, бэйэҥ ырыаны эмиэ айаҕын, гитараҕа доҕуһуолланан оонньуугун, саха ырыатын инникитин эн хайдах көрөҕүнүй? Холобура чыбаарын эппитиҥ дии атын омук ырыата биһиэхэ киирдэ диэн. Ну, холобура маннык диэн диэмэтэ. Саха эстрадатыгар ураты атын оҕус тыыны киллэрэн холобура инник ырыалары тахсаллар диэн мин санаабар оннук. Ол иһин Холаат оннук буолуохтаах диэн эмиэ хорулла сылдьар. Оннук буолла. Оннуттан салгыы саха эстрада таһын биир сайдыаҕа. Биһи ырыһыттар сайыннарыахпыт ис сүрэхтэн. Оннуттан ини курдук ырыалар тахса туруохтара. Аачу этэҥҥэ буолла барыта. Оннук буолла кырдьык үлэлээтэххэ хамсаатахха кырдьык элбэх ырыа суруллан тахсыа турдаҕа инникитин. Онтон биһиэхэ манна үгүс элбэх ыалдьыттар кэлэн олороллор. Оттон баһыйар үксэ көрөрбүт курдук эдэр ыччаттар. Онуттан кылгастык бу ыччаттары кытта кыратык сэһэргэһэ түһүөххэ диэн этиилээхпин биһиэхэ бириэмэ баар диэтилэр. Ол курдук дьэ кимтэн аҕалыахха дьэ бу уолаттар таһаҕалыахха. Үтүө күннэн баһаалыста бэйэҕин билиһиннэр ким диэн ааттааххыный? Үтүө күннэн. Пермяков Максим диэммин. Аха. Билигин тугунан дьарыктанаҕыный? Билигин СУФУга үөрэнэ сылдьабын бастакы курс устудьуоннабын. Ханта төрүттээххиний? Чурапчы. Чурапчыттан кэлэн олороҕун. Ытыс тыаһын бэлэхтиэххэ биһиги ыалдьыппытыгар. Дьэ, Упсанан саха ырыһыттарын төһө сэргээн истэҕиний, саамай сөбүлүүр ырыһыттарын кимнээхтэри, уонна упсаны хайдах ырыаны истэргэ сөбүлүүгүнүй? Хахлы ырыаттары истэбин аа, үчүгэй Урукку ырыалартан сөбүлээн истэҕин дуо эбэтэр бу аныгы ырыалартан кимнээхтэрий? Уруккулартан Чуручаана аппинни Дьулустаан Чуручаанаптаах ырыаларын үбүлээн истэҕин. Аха, ытыс тайан бэлэхтиэх ыалдьыппытыгар. Онтон бу диэки хайыһан көрдөххө эмиэ олус диэн сэргэхсийбит, үөрбүт-көппүт уол кэлэн олорор эбит. Үтүө киһинэн ким диэн ааттааххыный? Үтүө киһинэн мин аатым Заровняев Коля. Аха. СУФУ студенабын. Аха, студеҥҥын. Ытыс тыаһын бэлэхтиэххэ эмиэ ыалдьыппытыгар. Упсанан бу саха ырыата кэнники кэмҥэ аныгы кэм сиэринэн эмиэ олус диэн сайдан иһэр дии. Эн холобура ханнык жанрдаах ырыаны истэргин сөбүлүүгүнүй? Онтон жанрдаах диэн буолла. Тын араастаан истэбин. Холобура бу Николай Никифоров ырыаларын истээччим, Катя Черкашина. Оту манна бар кэлбит ырыаһыттары истээччим. Барыларын сөбүлээн истэҕин. Аха. Сөп, дьэ олус диэн үчүгэй кэрэ киэһэ буола турар, оннуттан биһиги бары манна саалаҕа даҕаны олороммут, ыллаһа олоробут, күндү көрөөччүлэр эһиги эмиэ ыллаһыҥ биһигини кытта, өссө даҕаны элбэх ырыа-тойук биһиэхэ баар буолууга бэрт сотору кэминэн биһиги эмиэ олус диэн үчүгэй ырыалар кэрэ эйгэлэригэр устарыахпыт. Онон ыраах тэйимэҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ уонна биэрии эһиэхэ анаан үлэлиирин хаһан даҕаны умнубакка биһигинниин өрүү бииргэ буолуҥ. Музыкальнай таһаарыы эһиэхэ анаан сотору кэминэн төннүөхпүт, кылгас угуйукка барабыт. Буолла, буолла, буолла. Буолла, буолла, буолла. Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалыгар уонна биэри музыкальнай таһаарыытын көрөҕүт. Көрөөччүлэр, санатабын, биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит уонна эһиэхэ анааны бүгүн эдэр ыччат саамай таптыыр, сөбүлүүр ырыаһыттарын мустубут уонна гитара доҕуһуоллаах эт куоластарынан эһиэхэ анаан бэйэлэрин биллэр-көстөр ырыаларын ыллыыллар. Онтон бу мин аттыбар олорор кыыһы сахабыт эстрадатын биир саамай чаҕылхай ырыаһытын, ырыа айааччыны Катя Черкашинаны билбэт киһи суоҕа буолуо диэн Кини биһиги биэриибит бүгүҥҥү ыалдьыта буолан олорор. Уонуттан тутатына ырыаҕа киириэххэ дии, Катя. Ити кэһинэн күндү көрөөччүлэр, мен атым Катя Чыкырыш. Оннуттан билигин бэйэм ырыаларбыттан ыллаан ааһыам. Бастакы ырыам буллаҕына Попури диэн ааттанар дии. Хас да ырыабын холбооммун биир ырыа оҥорбутум. Ханан Харахтарбын симэбин, утары турар курдуккун, тугу да саҥарбаккын, кистии сатыыгын харахтаргын, эйиэхэ эппэтэхпин, ырымныҥы тэрэдэбин, иккистэн көрүнү сатыыбын, сүтэри бүтэрэлбин. Сүрэҕим муҥара, ирэҕэр туора ким буланарый, мигиттэн ордук күндүгүм да суох диэбитим буолбатах да, тугу баҕарыгын албынна тэрэ бо. Сүрэҕим муҥара, ирэҕэр туора ким буланарый, мигиттэн ордук күндүгүм да суох диэбитим буолбатах да, тугу баҕаргын. Хара-хара хутари кэлэн туран, эдэрмэник сүрэхпин мүччү туттан билбэппин. Тугу саныыгыный эн кэпсээбэппин, кыбыстабын сэрэнэн. Истибүтэйген, ууну миэхэ илиген, бүтэйген оскутуй сүрэхпин, аны эйигин үөрдүбэппиэн мен. Истибүтэйген, ууну миэхэ илиген, бүтэйген оскутуй сүрэхпин, аны эйигин үөрдүбэппиэн мен. Сүрэх маңара. Катя Черкашина биһиэхэ саамай биллэр ырыаларынан попури оҥорон ыллаан ааста. Махтанабыт. Олус үчүгэй попури буолан тахсыбыт. Уонна бастакытын толордуҥ быһылаах маннык попури. Аха, бастакытын хаһан маннык ыллаабатаҕым. Ол иһин олох первый опыт диэхпин баарабын. Дьэ, мантан инньэ уонна ыллыыр буллаан бу попурины. Дьэ, оттон Катяны биһиги холобура мин бэйэм уруккаттан билэбин бииргэ биир студияҕа сылдьыбыппыт, олус диэн үчүгэйдик айымньылаахтык үлэлээбиппит. Онуттан үгүс саха дьоно сэргэтэ, үксүн эдэр ыччаттар, оскуола оҕолоро эйигин олох эппиккэ диэри бииргэ төрөөбүт эдьиийдэрин дуу, балтыларын дуу көрөр курдук буолуохтаахтар. Оннук курдук эппиккэ диэри били норуот киһитэ буллааҥ дьи били обраһыҥ. Эн гитаралар гитараннан айдаан дьи үгүс ырыаларгын, онуттан эн маҕан гитаралааххын олус диэн өйдүүбүн. Ха, ол гитарам билиҥҥээҥи диэри баар, эрээри дьиэбэр турар. Дьиэбэр туох курдук ырыа хуруйар булахпын туттабын ол гитарабын. Онтон бу үлэһит гитараларым дьоллор. Э, бу үлэһит гитаран кэллэ. Үлэһиттерим, үлэһиттерим. Онтон маҕан гитарам, ырыа хуруйар гитарам туспа, онно үчүгэй баатык тураахтыыр. Оччоҕуна гитараҕа эн эппиккэ диэри тыыннаах киһиэхэ курдук сыһыннаһар буоллаҕын. Оннук, оннук. Ааттаахтар иһин бары хас биирдии гитарам. Үс гитаралаахпын, ха? Оны үһүн бары ааттаахтар. Дьэ, ким диэн ааттаах? Бу холобура Трудяга Вова диэн. Трудяга Вова. Трудяга Вова, привет. Антон өссө ким диэн ааттаах Биирэ любимая диэн маҕан гитарам. Просто любимая, онно биирэ просто крафтер диэн. Крафа крафтер диэн. Крафтер диэн. Крафтер диэн фирма бар, ха? Аны Крафа диэн аттыбын просто. Эн олоххун уопсанан бу социальнай ситимҥэ олус диэн үчүгэйдик сырдата сылдьаҕын, оннуттан үгүс дьон тыһыынчаннан киһи эн стористаргын даҕаны араас таһаарыыларгын көрөллөр, истэллэр. Бу сайыны быһа оттоон таҕыстым быһылаах дойдугар тиийэн. Аха, мин бэйэм Мөкөнтөн төрүттээхпин һэ. Ону ийэбэр түөрт ынахтаахпыт ийэбинэн. Аны ийэм бэйэтэ көрөр, бэйэтэ хаһайыстыбалаах. Онно мин сайын аайы тиийэммин оттуубун. Быйыл 80 туруордубут, хүрбэт уонна курдук туруордубут. Мин бэйэм олох түстээччи, мунньааччы, кэбиһээччи быһыытынан үлэлээбитим. Вот, онно дьиэбэр тиийдэхпинэ, хан ыры сыанаҕа тахсан ыллыырым ханна да суох буолар дьиэбэр. Хотоҥҥо ынах ыыбын инде курдук. Ол иһин билигин телевизорга эрэ манныкпын. Боростой олохо боростойбун. Онтон оло эпикедери үлэни барта хатыыр буллаан деччи. Аха. Оло трактортан хагалаан олох биле ынах ыыһыныгар тиийэ хатыгын. Оло маладьыаскын де. Дьэ, оттон ырыаҕа киириэххэ. Эн ырыаларыҥ олус диэн уратылар, туспа суоллаахтар, истээхтэр, уонна пикке диэри эн ырыаларгын бүтүн Саха сирэ барыта ыллаһар. Эн бастакы ырыаҥ «Дьылҕам» диэн этэ дии. Ол иннинэ эн кавердары таһаарар этиҥ. Аха, кавердары таһаарар этим Инстаграмҥа били урут уон эрэ күндэлээхтилэр дии видеолар. Бу булаах социальный ситим. Аха, онно ол социальный ситимҥэ мин уон күндэлээх видеолары таһаарар этим. Оны хириэм көстүбэт, кыбыстар аҕай этим, ону маннык эрэ таһаарар. Оннук мода буола дьуута дьи Аха, онтон булаана хаддар устунан тарҕанан, дьон истэр буолбуттара, оны хаддар өссө таһааран истиилэр этэ. Оны курдук хаддар оннук улаатан улаатан испиппит билин то истээччилэрдээхпин диэхпин сөп. Оны оннук саҕалан билигин уопсайа хас ырыаны таһаартыҥ? Ой, билбэппин ээ, ахпатаҕа. Сүүрбэччэ буолла Сүүрбэччэттэн баар буолуохтаах. Аха. Онно өссө атын табаарыс ырыһыттар баар, артыстарга инһуруйан биэрэбин. Онно эмиэ төһө элбэх ырыаны таһарбыппын олох ааҕан билбэппин. Ити артыстарга хуруйан биэрэбин диэн кэпсээтиҥ ити Майя Сергина толорорун билэбин. Оны то ити ити дуэт элбэх дуэты таһаардыгыт быһылаах. Инвентын, ити Владимир Дормидонтов игин буолан. Онтон бу ырыаларгын кинилэргэ хайдах биэрэҕиний уопсанан биле кинилэр бэйэлэрэ көрдөһөн ылаллар дуу эбэтэр бу анаан-минээн киниэхэ айан биэрэҕин дуу? Ой, ити интэриэһинэй баҕайы. То есть хороҕор буллаҕына артыыстар бэйэлэрэ хуруйаллар һэ. Оттон хороҕор буллаҕына олох эмискэччи соһуччу бэлэхтээн биэхпин сөп. Холобура, биирдэ мин Питерга күлэйдии барбытым биирдэ. Ону отельбар фортепиано бар этэ. Ону фортепианолар бузум ону наһаа чүрүө таһарбытым. Эн аттыгар диэн ыллыы олордохпуна, ырыа олордохпуна Юана эрийбитэ. Алло, Катя, мин свадьбалаан эрэбин, свадьбабар ырыа наада диэбитэ. Ону мин, а мен бу ырыа хуруйа олоробун. Маны ылаҕын да диэн тута иһитиннэрбитим. Сөбүлээбитэ, онну курдук бэлэхтэммитэ диэбит. Ону ырыа бэйэтэ хаддар эмэ дьиктитик тахсар, дьиктитик бэйэтин ырыаһытын булар. Оннук эбит буоллаҕа дии. Оттон ырыаны атыылыыр ааптардар бааллар дии. Холобура ити араас сыананы этэллэр, мин сииппинэ 30 тыһыынчаҕа атыылыыллар диэн истибитим. Эн ырыалары атыылааччыҥ да? Мин аттан атыылааччым хороҕор. А так үксүтүн биэрэбин, бэлэхтиибин. Сөп, оннуттан ийэлэр күннэрэ чугаһаата, эн ийэҕин сүрдээх таптыыргын, убаастыыргын, ытыктыыргын, оннуттан киэн туттаргын ол мин бэйэм холобура билэбин, оннуттан чугас доҕотторум даҕаны билэбит, оннуттан ийэҥ көрөр олороро буолуо билигин Өймөкөөнтөн ийэҕэр эҕэрдэ тиэрдиэххин сөп кэлэн иһэр ийэлэр күннэринэн. Ха, уонна кэлэн иһэр ийэлэр күннэринэн эҕэрдэлиэхпин баарабын ийэлэри, барыгытын, дьоллоох буолун, уоннаттан ийэбэр анаан суруйбут ырыабын бэлэхтиэхпин баарабын. Пожалуйста. Истиэххэ. Күн-күбэй көмүһүм мин ийэм, иппитии тылынан сылытан, эн ийэ илигэр оҕотук буоларбар махталым. Анаммыт эбитэ эйиэхэ, уостубат тапталым сүрэҕэ, күн-күбэй барахсан мин ийэм, ийэм. Былыттарбын өрөгүтэҥҥин, тэһэ сакаман кэлэҥҥин, эн иппити тыстары Тэбэри кынаппын көтүтэр Таптыыбын эйигин мин ийэм, ийэм Былыттарбын үргүтэҥҥин Тэһэ соқаман кэлэҥҥин Эн иккити ытыстарыгар мин сууланан ыллыыбын Күн дууһалаах ийэкэм Тапталаттаах ийэкэм Эн аттыгар буоларын дьол Былыттарбын үргүтэҥҥин Тэһэ соқаман кэлэҥҥин Эн иккити ытыстарыгар мин сууланан ыллыыбын Күн дууһалаах ийэкэм Тапталаттаах ийэкэм Эн аттыгар буоларын дьол Мин ийэкэм Мин ийэм, мин ийэм, ийэм. Олус үчүгэй истиҥ ырыаны истэн аастыбыт. Катя Черкашина эһигини итигэр күндү көрөөччүлэр. Дьэттон бу ийэбэр диэн ырыаны эн дойдугар гастролга тиийэ сылдьаҥҥын ийэҥ залга олорор кэмигэр ыллаан турардааххын дии. Хайдах этэй усуна киһи уксана долгуйара буолуо. Ойнаанырты долгуйбутум. Бу ырыаны бастаан аан бастаан суруйбуппар ийэбэр хараас иһитиннэрбитим. Онно мээнэ мама бу эйиэхэ ырыа суруйдум диэбитим. Ону ыллаабытым бу ырыабын. Ону ийэм барахсан хараҕын түспүтэ диэн. Бастаан истэригэр, онтон иккистээн истэригэр ол Өмөкөөҥҥө гастроллуу сылдьаммын эрэ ийэм олорор да ону ыллыы турабын бо. Ону долгуйумаарыбын кини диэки көрбөт этим. Ол үөһэ көрөн эрэ ыллаабытым. Мамабын көрдөхпүнэ олох хараам уута хараазах тахсар этэ, ол иһин ол үөһэ лампа диэки көрө-көрөбүн ыллаабытым. Дьик-дьик эппикэ диэри долгутуулаах кэм буллаа дии. Оннуттан Кэскил Баайсов ити бөлөҕүн кытта элбэх улууһу кэрийдигит быһылаах дии быйыл. Оннуттан өссө даҕаны элбэх улууһу кэрийэ бараары сылдьаабыт быһылаах. Бу соторутааҕыта сториска көрдөххө Уус Алдаҥҥа бараары сылдьаабыт быһылаах дии. Василий Новоприезжий диэн товарищпыт кэнсиэрдээри сылдьар. Онно поддержкаламмыт, өйөөммүт, кэнсиэригэр көмөлөһөбүт. Онно гастролга бараары сылдьыбыппыт. Катя, эйиэхэ айар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын, өссө даҕаны элбэхтэн элбэх ырыалары айаҥҥын, истээччилэргэр, сүгүрүйээччилэргэр күндү бэлэҕи бэлэхтээ диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Онон өрүү маннык үөрэ-көтө сырыт. Уонна Катяҕа сүтүгүл ытыс тыаһын бэлэхтиэххэ күндү уолаттар. Күндү көрөөччүлэр, биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Ыраах тэйимэҥ. Буолла, буолла, буолла. Буолла, буолла, буолла. Күндү көрөөччүлэр, Саха телевизиятын киэһээҥҥи музыкальнай уонна биэриитигэр эдэр ыччат ырыалара эһиэхэ дьиэрэйэллэр. Онон үөрүҥ-көтүҥ, күлүм алайыҥ, мичик аллайыҥ биһигини кытта бииргэ буолуҥ уонна эдэр саас ситимигэр куустаран уонна биэрии эһиэхэ анаан үөрэ-көтө үлэлиир, хамсыыр. Онтон бу түгэҥҥэ эһиэхэ анаан ырыаһыт, ыытааччы Аскалон Барашков Аскалонидзе Күн уола эһиэхэ анаан «Между» диэн ааттаах ырыатын бэлэхтиир. Баһаалыста, көрөбүт. Бағар собот болунун тустуунан Эйигинен түлбэри кустуум Сурулар хоһоонум ким туһунан Тоҕо соккунун соҕотохпун Бағар собот болунун тустуунан Эйигинен түлбэри кустуум Сурулар хоһоонум ким туһунан Тоҕо соккунун соҕотохпун Санаҕына тиийэн айакка мин тиийэм Хомойор күн эргинин кэргэтиэм Урут мин этим дии кимини билигинин Туспай киһибин до эйиэхэм Харахтарбын сиимэбин көстөҕүн Онно эн көрдүсэ тыбыын дии Эйигин мин тоҕо суоххун соҕотохпун дии Улары қарды оңоруй, кәпсетекке дуу сэгэйэм, көмүскэтиҥ киим, көмүскүм эйигин. Бағар собот болунун тустуунан Эйигинен түлбэри кустуум Сурулар хоһоонум ким туһунан Тоҕо соккунун Ытыстыха. Аскалон Барашков, Аскалонидзе күн уола үтүө киһэннэн. Үтүө киһэнэн. Жаттан сүрдээх бэлиэ түгэн буолла. Икки аскалоннар утары көрсүһэн тураммыт атах тэпсэн. Кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Жаттан настроение хайдаҕай? Үчүгэй. Настроение шөй. Шөй. Лохо этэҥҥэ. Аскалон Барашков, Аскалонидзе күн уола диэн сыалай үс ааттаах. Үс аат. Ити Катя үс гитаратын курдук эмиэ үс ааттаахпын. Ол жо бэйбин управляйдыыбын. Аскалон Барашков диэн бу кэлэн ытыт турарым. Ити лаата Аскалонидзе. Антон үтүөнү баарарын күн ола. Аха, күн ола чону үтүөнү бардахына күн ола болан Ити саңар өҥ улааты чулаан этакка ити альбом таабыппыт. Такыракай алтарылаах альбом оҕотун таабытым. Баһайын ровно төрөөбүт күнүм түүн таххыбыта. Уон үс тыһыла эмиэ үс сыыпыра бартыгар бар. Дьэ, үс сыыпыра кыдьык барытыгар бар эбит. Оннуттан эн Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгиттэн төрүттээххит. Бахсы нэһилиэктэн. Уонна айар дьоҕур эйиэхэ олох хааҥҥар баар эбит. Холобура эн ийэлээх аҕаҥ Туйма диэн ааттаах дуэттэр эбит. Аха, ийэлээх аҕам Никентий Федорович уонна Надежда Ивановна. Эбиэ ылыллар, оттон биһи аймахха бараларыгар айар куттаахтар. Олин бары ыллылар даҕаны хоһоон аахтыйтахха хоһоон да ааҕаллар, оҕолорбут үҥкүүлүүллэр, бары бытыарынньык баар. Онтон эн айар үлэҕэ ырыаннан буолбакка көрдөөх-нардаах вайнерынан киирбитиҥ. Бары даҕаны өйдүүллэрэ буолуо, ким диэн ааттаах кыыс этэй билэ? Гурунья диэн. Гурунья буолуо. Гуруньяны бары даҕаны аҕынныбыт диэбит курдук. Ханнык артыыс этэй ол? Софья Малолетова диэн Хатас Москваҕа бар. Москваҕа бар. Оло сиз социальный сетке реально касыбиппит те. Кэсэтэн турабын бэ, онон онон тохтообута. Дьэ. То били итинник курдук ыйыта дьахтар маҕарабын. Ханна бары гурунья диэн. Ото маны сөп оҥорон испэккэ. Хок кыыһы манан кубулана дьэн. Ыйыта-ыйыта дьахтар маҕарабын. Ото баар ханара сольнай концерин оҥотоххо баар ыҥырам диye. Онтон Вайнаттан хаҕалаан ырыаҕа тиийэ упсанан эн киинэ режиссера кытта буолан тураҕын. Тете аҕам аҕабын батаммын аҕам лаана тулаайах таптал хаарты иҥитити бэйэбит курдук кинилэри уһулталаабыт. Үлэлээн үөбэҕлэрдээх. Анан билин көрө олороллор манна дьонум. Кырдык тердиэхпин баарабын. Ана камераны көрөбүн. Бу кытаран турар Дьоммор аҕарда привет тердиэхпин баара уонна кэлэн иһэр күннэринэн ийэбин, эдьиийбин, саҥаспын, уонна племянницабын төрөөбүт күнүнэн Элла, привет! Уойун турар. Көрбүттэрэ буолу диэн эрэнэбит. Көрөр маныылар, эбиэттэн маныылар. Ээ, дьиэ. Дьэ, кырдьык олус үчүгэй. Онтон эн ол киинэҥ ааты ким диэн этэй? Враг по крови Алексей Өттүк Леха дии? Алексей Михайловтыын өттүк уонна мотор Леха образтарын эмиэ тэттик вайнертан хаалаан. Киинэ устар диэн эпиккэ диэри били ыллыҥ даҕаны киинэ устан киирэн барбаккын, эн бир били араас күчүмэҕэйдэр баллар булар. Хайдах кыайбыккыный бардын? Оо, олох этинэн хаанынан олох барытынан биллэхпит де. То опыт. Онно үчүгэй бааты үлэлээбиппит. Оннотон ровно ти ковидин кэмэтэ дьон ыарахаттардаах оҕосута. Дьону хомуйуттан хаҕалаан хаччытыгар тиийэ олох эпиккэ Аха, олох биир да хоккой оҕолороммут хаҕалаабыт. Дьэ олох эппиккэ диэри эдэр киһи, хаҥа хаҕалаабыт киһи диэтэххэ олох үчүгэй киинэ буолан таххыбыт диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон билигин күн бүгүн эн араас улуустары кэрийэ сылдьаҥҥын, араас биэчэрдэри, таһымнаах тэрээһиннэри ыытаҕын. Эн ыытааччы буолаҕын билигин. Ыытабын аха. Бу шөй баахайын ааста, бу хайын туһунан этиэх баарабын. Сүрдээх элбэх уруулары ыыттыбыт, банкеттары ыыттыбыт, төрөөбүт күннэри, юбилейдары, Өлөнөр үһү, хаста да туораатыбыт, арҕаа иҥэр хаста да баран кэллибит. Улуус бөҕөтүн Улуус бөҕөтүн кэллибит. Бу хайыҥаттан бу хаҥа бүттүбүттэ. Тиибит, тиибит, тииппит олох саһарыдлы. Хаба. Билигин оччоҕуна хынньана сылдьаҕын. Билигин хынньалан дойдубар инта хаарыдьабын. Эй, дьэ, оччо бахсалар күүтэн Дойдулаахтарым тиийэн, уога тиийэ. Дьэ, онтон эн бу уопсанан ыытааччыларга кэккэ сүбэлэри биэриэххин сөп дуо? Холобура, бу сыанаҕа таххар киһи, дьону кытта үлэлиир киһи хайдах буолуохтааҕа, хайдах хаачыстыбалаах буолуохтааҕый уонна туох нааданы? Тау бэҕэр уверенный буолуохха наада. Холобур, бу билин да долгуйа турабын. Олор долгуйа булакка шо эн эпиэтинэстээхтик ылынабын. Ол диэн тиккен управляйдаан холобур хорсун хоос булакка, хыты хоос булакка. Кыбыстаргын кыйыхтын наада амастаанан. Бэҕэр үлэлээ, онтон дьаҥҥа үлэлээ. Аха. Сәбаттан кыдьык бу үлэ эпике диэри көрдөххө эрэ чэпчэки курдук буоллаа. Күллэрэр хаамыархан. Күллэрэр хаамыархан. Эн холобура бу киирээт даҕаны барыбытын биле эпике диэри араас биле дьээбэннэн диэби курдук күллэрэҕин ону холобура ти күллэрэри эмиэ хатыахха наада буоллаа. Ону хайдах хатанар эйиэхэ ти? Айылҕаттан хайдах айылҕаттан балаахтан бэл. Тахадар оннук. Хаҥа тоһоҕын дьоннор ото бали бары хаҥа тоһоҕын баллахтарынан хадара маннык киһи биир һай биир хаҥара кие бар буола быта талпаҕа. Ону курдук били. Биир һай биир дээвлэх кие бар буола быта ханна бэт. Ону курдук быһалаахта. Дьэ, билигин эн бүгүн диэн ааттаах ырыаны ыллаары тураҕын. Ити ырыа туһунан баас кэпсээрэ кимнээх Евгений Оленов буолан хоруйбуппу бу Катя Черкашин эмиэ көмөлөспүтэ. Элбэх кииннэлээбитэ. Татим Андрей Федоров, Татим Мюзик Среда студия онна өрдөөр хуруйан хыл аҥарым почти хас балтараа хыл курдук барытын оҥолунна онно ити биддилээн этэ дигинэн ону алтар альбом буолаалла ол диэн альбом диэн курдук бэйти анаабыт курдук хантан кэтэһиэххэ наада эбит хантан булуохха эбит альбому бар ссылкатын ыытабын Миэхэ ыытан кэбиһээр, онтон истиэҕим. Бар, интернет ситимиҥэ бар. Интернет ситимигэр дьэ көрдөөрүҥ. Аскалонидзе күн уола эһиэхэ анаан дьэ билигин бүгүн диэн ааттаах ырыатын ыллыыр истиэххэ. Икки эсколоннор бүгүн саха хэригэр. Дьэ. Бадыбыт. Сарсырдаҥы күнү кытта тэҥҥэ Үөрүү-көтүү аргыстаах этэҥҥэ Дьиэбиттэн таҕыстым уулуссаҕа Бу баран иһэн мичээрдиибин Тыалы сипсийэрин иһиллиибин Арай атыгар көрөбүн кэрэ кыысчааны Сүрэҕим өрө күрэйдэ, санаам симэлийдэ Түлгэриэтэ, олох эргийдэ, арааһа бэлэхтээтэ Эн аккын өйбөр хатылыам санаабар уруһуйдуом эйигин Бу бардыы көрөм эйигин, ахтым эйигин мин Салгыы барыта уруһуйданна, курук көрсөрбүт астык да буолла. Үтүө күн дьиргиттэн дьоллонобун мин. Утары кэлэн мичээрдиигин, тапталыбыт күн күүрүдэн. Олоҕум суолап эннэбикки. Сүрэҕим өрө күрэйдэ, санаам симэлийдэ. Түлгэриэтэ, олох эргийдэ, арааһа бэлэхтээтэ. Эн аккын өйбөр хатылыам санаабар уруһуйдуом эйигин. Бу бардыы көрөм эйигин, ахтым эйигин мин. Сүрэҕим өрө күрэйдэ, санаам симэлийдэ. Түлгэриэтэ, олох эргийдэ, арааһа бэлэхтээтэ. Эн аккын өйбөр хатылыам санаабар уруһуйдуом эйигин. Бу бардыы көрөм эйигин, ахтым эйигин мин. Аскалонидзе күн уола Аскалон Барашков биһиэхэ анааны ырыатын бэлэхтээтэ. Махтал булуктун айар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт оннотон өрүү маннык ырыаларгынан үөрдэ көтүтэ өрөтө. Ситигилетис тыһа. Махтал! Аскалон Барашков. Күндү көрөөччүлэр, дьэ бүгүн биэриибитигэр үгүс ыччат ырыаларын иһиттибит. Бары даҕаны көрөн сэргээтэхпит буолуо. Маннык курдук ырыалардаах буоллахпытына, маннык курдук ырыаһыттар айа-тута сырыттахтарына кырдьык биһиги норуоппут, сахабыт тыла, сахабыт култуурата, сахабыт аныгы ырыата хаһан даҕаны сүтэн хаалыа суоҕа. Өрүү маннык биһиги ыччаппытын өйүү сылдьыахха, кинилэр айар үлэлэрин сыаналыахха, кинилэри кинилэргэ кыайыыга кынат куорсун анньыахха оччоҕуна биһиги сахабыт сирэ өссө даҕаны инникитин сайдыылаах буолуо. Онон биһиги музыкальнай биэриибит манан түмүктэнэр. Эһигини кытта бииргэ буолун ыытааччы Аскалон Сэмэнэп. Ырыаны таптааҥ, сахалыы ырыаны истиҥ уонна уонна биэри музыкальнай таһаарыытын хаһан даҕаны көтүппэккэ биһигинниин бииргэ буолун. Аныгыскы көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолун.